מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ס"ב עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע פיר שורות דף ס"ב עמוד א'. איתמר האבן מיר געלערנט אזוי, היו לו בנים ומתו. א מענטש למעשה האט שוין חתונה געהאט, שוין געהאט קינדער, און למעשה זענען געשטארבן. דאס הייסט אונז רעדן דאך דא ארום דעם נושא פון פריה ורביה. קען איך יא מקיים זיין? ווי אזוי בין איך מקיים די מצוה? און אויף דעם האבן מיר שוין געזאגט מען האט שוין געהאט א מחלוקת למעשה וויפיל קינדער מען דארף האבן. איז אבער למעשה האט שוין געהאט זיינע קינדער, אבער למעשה מעשה זענען זיי געשטארבן. איז רב הונא אמר רב הונא זאגט, קיים פריה ורביה, די מצוה פון פריה ורביה האסטו מקיים געווען, האסט שוין געהאט קינדער, איי זענען געשטארבן, ס'מאכט נישט אויס, די מצוה האסטו מקיים געווען. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט ניין, לא קיים האסט נישט מקיים געווען די מצוה. רב הונא אמר קיים, רב הונא האט געזאגט יא האסט מקיים געווען, פארוואס? ווייל איך טייטש אויס וואס מיינט, וואס די גאנצע געדאנק פון פריה ורביה, זאגט ער די רב אסי, ווייל איך גיי מיטן מהלך פון רב אסי, פארוואס? דאמר רב אסי, רב אסי זאגט אונז, אין בן דוד בא עד שיכלו כל הנשמות שבגוף, ס'דא א אוצר, וואס דאס ווערט אנגערופן גוף, און דער רבונו של עולם האט דארטן אוועקגעלייגט זיינע נשמות, און די נשמות דארפן ארויסקומען אויפן וועלט, און פאר זיי קומען נישט ארויס אויפן וועלט, איז אויב אזוי קען נישט קומען די משיח, קען די גאולה השלימה נישט קומען. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כי רוח מלפני יעטוף, ווי מען זעט דארטן אין פסוק, כי לא לעולם אריב ולא לנצח אקצוף, דער אייבערשטער זאגט חברה, כלל ישראל, דער גלות וועט נישט אנגיין פאר אייביג, כי רוח מלפני יעטוף, און יעטוף איז כאילו פון א לשון אז ס'וועט זיך פארשלעפן, ס'וועט זיך ס'וועט זיך אביסל מאחר זיין, פארוואס ווייל ס'דא די רוחות, ס'דא די נשמות, נשמות אני עשיתי, און דער רבונו של עולם זאגט דארף ארויסשיקן די נשמות אויפן וועלט, און די מינוט ס'קומען ארויס די אלע נשמות, דעמאלס וועט קומען די גאולה השלימה. און פאר דעם זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, זאגט רב הונא זאלסטו וויסן, איך גיי מיטן מהלך פון רב אסי, פארוואס דארף א מענטש מקיים זיין די מצוה פון פריה ורביה, איז צו ארויסברענגען די נשמות וואס ווארטן אראפצוקומען אויפן וועלט, נו, איז דאס האט דער איד שוין געטון, יא איך ווייס זיינע קינדער לעבן שוין נישט, אבער וועם שטערט דאס? די מינוט וואס די נשמות זענען ארויסגעקומען אויפן וועלט, מיינט עס אז ער האט אויפגעטון זיין תכלית, ממילא ער האט שוין מקיים געווען זיינס. און פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו די קינדער לעבן שוין נישט האט ער מקיים געווען די מצוה. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט ניין, לא קיים פריה ורביה, די קינדער לעבן שוין נישט, דעמאלטס האסטו נישט מקיים געווען די מצוה. פארוואס? ווייל לשבת יצרה בעינן. דער רבונו של עולם האט געגעבן די מצוה, גייטס האבן קינדער, פארוואס? לשבת יצרה, דער אייבערשטער זאגט איך האב באשאפן א וועלט, איך האב נישט באשאפן די וועלט זאל בלייבן ליידיג, איך האב באשאפן א וועלט, לשבת יצרה, מען זאל עס, זאל עס כאילו פארברייטן, זאל זיך פארמערן אויפן וועלט, די מענטשן זאלן זיך באזעצן דארטן, זאלן ווייטער ברענגען די וועלט, און ממילא דארף איך האבן מענטשן, מענטשן וואס לעבן אבער. איז אויב האסטו געהאט דיינע צוויי קינדער, אבער זיי לעבן שוין נישט, איז לשבת יצרה, דאס האסטו נישט יעצט. און פון דעם זאלסטו וויסן, אז דיינע קינדער לעבן שוין נישט, אויב אזוי וועסטו מוזן מאכן זיכער דו האסט נאך קינדער. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, לשבת יצרה בעינן, והא ליכא היות זיי לעבן שוין נישט, אויב אזוי דארפסטו יעצט נאכאמאל גיין מסדר זיין און מקיים זיין די מצוה. פרעגט די גמרא מיתיבי, רב הונא איך האב דא א שטיקל קשיא אויף דיך, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, בני בנים הרי הן כבנים, לאמיר אויסטייטשן וואס דאס מיינט צו זאגן. דו רב הונא האסט מיר מחדש געווען, וואס איז די געדאנק פון פריה ורביה? זאל ארויסברענגען די נשמות פונעם אוצר, מאכן זיכער זיי קומען אראפ דא אויפן וועלט, כדי די גאולה השלימה זאל קענען אנקומען. די ברייתא זאגט מיר אינטערעסאנטע דין. די ברייתא זאגט מיר בני בנים הרי הן כבנים, אייניקלעך קען איך רעכענען אזוי ווי קינדער. וואס איז פשט אין דעם? לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין די ברייתא. מיר ווייסן די הלכה איז אז מען דארף האבן א יונגל מיט א מיידל, מען גייט כפי שיטת בית הלל, א מענטש דארף האבן א יונגל מיט א מיידל דורך דעם האסטו מקיים געווען די מצוה פון פריה ורביה. זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, ווען דער זיידע אברהם האט געהאט א זון וואס האט געהייסן בערל, דער בערעלע האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי געהאט א זון וואס הייסט גד, יעצט וואס איז געשען דער בערעלע איז געשטארבן, אויף איינמאל פעלט דא פארן זיידן א קינד, ער האט נאר יעצט א טאכטער, האט נישט קיין זון. זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, בני בנים הרי הן כבנים, דער אייניקל גד, ער איז אנשטאט זיין טאטן, ער איז אזוי ווי א קינד פונעם זיידן, און אויב איז אזוי ווי א קינד פונעם זיידן, פשט איז דער זיידע האט יעצט א יונגל, האט א מיידל, ער איז מקיים די מצוה פון פריה ורביה. און אויף דעם שטעלט זיך די גמרא, איין מינוט, לפי דיך רב הונא, וואס דו ביסט מיר קען מחדש זיין, די געדאנק איז ברענג אראפ נשמות אויפן וועלט. וויפיל נשמות? פיין מען גייט ווי בית הלל, צוויי נשמות, א אינגל מיט א מיידל, פיין. אבער די מינוט וואס די נשמות ליגט דא אויפן וועלט, זי איז אראפגעקומען, זי האט געטון איר תכלית, זי איז צוגעגאנגען צום רבונו של עולם, וועם שטערט עס? אבער דא קומען די ברייתא מחדש זיין זאגט יא ס'שטערט מיר, און באמת איז זייט דאס מענטש מקיים די מצוה פון פריה ורביה, נאר גראדע זאלסטו וויסן ער האט ברוך השם אן אייניקל, דער אייניקל שטייט אין די פיס פונעם טאטן, און אויב אזוי ווייטער זאלסטו וויסן בני בנים הרי הן כבנים, די זיידע איז ווייטער מקיים די מצוה פון פריה ורביה. זעה איך דאך זייער קלאר פון די ברייתא, די ברייתא האט זיך נישט גערעכנט וואס מיינט מצוות פרו ורבו, ברענג אראפ נשמות אויפן וועלט. נאר די ברייתא האט פארשטאנען זאלסטו וויסן, די מצוה פון פרו ורבו מיינט לשבת יצרה, צו גיין באלעבן די וועלט, צו גיין האבן אנפילן די וועלט, מענטשן זאלן זיין דא, מענטשן זאלן טון תכלית אויפן וועלט, און וועגן דעם דארף איך דא האבן א מענטש, און אז די טאטע פעלט, נעם איך דעם אייניקל אנשטאטס אים. אבער זעה איך דאך זייער קלאר שלא כדברי רב הונא. און ווי רש"י ברענגט שוין ארויס, אז נישט נאר די זון קען זיין אנשטאטס זיין טאטן, די זון קען אויכעט זיין אנשטאטס די מאמע. דאס הייסט, לאמיר גיין צו די אנדערע מחותנים יעצט. טאמער דארטן פעלט יעצט א טאכטער, ווייל די מאמע פון דעם גד איז געשטארבן, קען דער זון גד יעצט גיין אנשטאט זיין מאמע. פארוואס? ווייל למעשה דא האסטו צוויי נשמות וואס גייען אויפן וועלט, די מאמע זי האט שוין געלעבט, זי האט שוין געטון איר תכלית, זי האט שוין אריינגעברענגט א נייע נשמה, איז די מצוה פון לשבת יצרה פארט דא ווייטער. און אויב אזוי קומט אויס, ווען די זיידע דא האט טאקע פארלוירן זיין טאכטער, אבער למעשה האט ער דא אן אייניקל, וואס די אייניקל גייט אויכעט ווייטער אנגיין, אויב אזוי זאלסטו וויסן ווייטער איז ער מקיים די מצוה פון פרו ורבו, און אויב אזוי זאגט די גמרא לכאורה לפי דיך רב הונא קלאפט די גאנצע ברייתא נישט, און פאר דעם לכאורה רב הונא כ'קען דיך אפפרעגן, און דיין גאנצע מהלך וואס דו האסט מיר געברענגט לכאורה קלאפט נישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין זאלסטו וויסן כי תניא ההיא להשלים, האסט פאלש פארשטאנען וואס די ברייתא זאגט מיר, די ברייתא זאגט מיר א צווייטן דין אינגאנצן, די ברייתא רעדט אין אזא סארט פאל, ווען איך זאל האבן מאן און פרוי, ליידער זיי האבן נאר געהאט א יונגעל, זיי האבן געהאט איין קינד, זיי האבן געהאט איין בחור. יעצט למעשה ער האט שוין חתונה געהאט געהאט א קינד אויכעט, ער האט געהאט א טאכטער, און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, בני בנים הרי הן כבנים, די אייניקל וואס איז דא געבוירן, למעשה פאר די זיידע פעלט דאך א טאכטער, וואס קען איך רעכענען די אייניקל טאכטער כאילו דאס איז זיינס א טאכטער ממילא איז ער מקיים די מצוה פון פרו ורבו, פארוואס? ווייל למעשה ער האט דא געהאט א קינד, און דער קינד מאכט אים כאילו אה, דאס איז דער צווייטן קינד פארן זיידן. און אויב אזוי ווייטער, האט עס צו טון מיט נשמות? זאגט רב הונא אוודאי האט עס צו טון מיט נשמות, און פארקערט איך דארף אראפברענגען וואס מער נשמות, דאס הייסט איך דארף מקיים זיין מיין מצוה, פארוואס? ווייל איך דארף זיי אויסנעמען פונעם אוצר. יעצט למעשה איינמאל דו האסט דאס געטון, בין איך שוין מסודר. און פאר דעם זאגט די ברייתא בני בנים הרי הן כבנים כאילו די אייניקלעך העלפן פארן זיידן, וואס פעלט פארן זיידן קען איך נעמען פון די אייניקלעך. נאר אויף דעם קלערט די גמרא מיתיבי, לאמיר דאס א מינוט ווייטער אפפרעגן, ווייל לכאו' די גאנצע מהלך קלאפט נישט. פארוואס? ווייל די ברייתא זאגט אונז בני בנים הרי הן כבנים, און מיט דעם האסטו זיך לאמיר זאגן אן עצה געגעבן. לאמיר דיר ווייטער פרעגן רב הונא, די ברייתא זאגט מיר אבער, מת אחד מהם. וואס איז אויב איינער פון די קינדער, דאס הייסט דעם זיידנ'ס אייגענע קינדער איינער פון זיי איז געשטארבן, או שנמצא סריס, אדער לאמיר זאגן, איינער פון זיי, דער זון, ער איז א סריס, ער קען נישט האבן קיין קינדער, אדער די זעלבע זאך מיט די מיידל, זי וואלט געווען א איילונית, זי קען נישט האבן קיין קינדער ווייטער. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער די דורות קענען זיך נישט ממשיך זיין, לא קיים פריה ורביה. זאלסט וויסן מיט אזא קינד האסטו נישט מקיים געווען די מצוה פון פריה ורביה. די מצוה איז צו האבן צוויי, יעצט אויב איינער פון זיי קען נישט ווייטער האבן קינדער, זאלסטו וויסן האסט נישט מקיים געווען די מצוה פון פריה ורביה. און אויף דעם שטעלט זיך די גמרא, וואס הייסט? בשלמא אויב זאג איך די גאנצע געדאנק איז לשבת יצרה, פארברייטערן די וועלט, איז פארשטיי איך זייער גוט, דער זון ער קען נישט ווייטער האבן קינדער, איז ער נישט מקיים מיט אזא קינד די מצוה פון פריה ורביה. די טאכטער איז א איילונית און זי קען נישט האבן קינדער ווייטער, בין איך נישט מקיים די מצוה פון פריה ורביה. אבער למעשה אויב די גאנצע געדאנק איז אז איך דארף אראפברענגען א נשמה אויפן וועלט, נו אז איך דארף אראפברענגען א נשמה אויפן וועלט, איך האב דא צוויי נשמות, וואס בין איך עפעס שולדיג אז יענער קען נישט האבן קיין קינד? האב איך ארויסגענומען א נשמה פונעם אוצר? יא איך האב ארויסגענומען, און אויב אזוי לכאו' האב איך מקיים געווען די מצוה פון פריה ורביה. און דא קענסטו מיר נישט ענטפערן די פריערדיגע תירוץ אה מען רעדט דא אין אזא סארט פאל אז די אייניקל שטייט נישט, ניין, וואס א חילוק אז דו זאגסט מיר די אייגענע קינד דארף קענען האבן ווייטער קינדער, פשט איז פון דעם אז דאס מיינט צו זאגן, די געדאנק פון פריה ורביה איז, לשבת יצרה, צו פארברייטערן די וועלט, און פאר דעם אז איך האב דא א קינד וואס קען נישט האבן קיין קינדער, וואס ער קען נישט מקיים זיין דעם תפקיד. אבער אויב גיי איך די גאנצע געדאנק איז פשוט אויסברענגען נשמות, א נשמה האב איך דא ארויסגעברענגט. און אויב אזוי לכאורה, רב הונא דו ביסט אפגעפרעגט פון דער ברייתא. און פאר דעם זאגט די גמרא תיובתא דרב הונא תיובתא, ביסט גערעכט טאקע. זאלסטו וויסן דאס פרעגט אפ די גאנצע מהלך פון רב הונא, און פאר דעם דארף מען גיין ווי רבי יוחנן האט אונז געזאגט, ווי רבי יוחנן זאגט אונז זאלסטו וויסן דו האסט א מצוה צו מקיים זיין פרו ורבו, פארוואס האסטו א מצוה צו מקיים זיין פרו ורבו? לשבת יצרה, זיך צו פארברייטערן אויפן וועלט, צו טון די תפקיד יעדער מענטש זאל צו טון אויף דער וועלט, אבער נישט סתם אראפברענגען די נשמה, דאס אליינס איז מיר נישט גענוג. און אויב אזוי יעצט לאמיר איבערלערנען די גאנצע ברייתא. ווען די ברייתא זאגט מיר בני בנים הרי הן כבנים, וואס מיינט עס צו זאגן? זאלסטו וויסן, דו אייניקל, אז דו האסט פארלוירן דיין טאטן, דו קענסט זיין די שיך פון דיין טאטן. אדער דו אייניקל, דו האסט פארלוירן דיין מאמע, זאלסטו וויסן, דו קענסט זיין די שיך פון דיין מאמע. און פון דעם קומט יעצט אויס, מיר ווייסן אז די נעקסטע דור, דאס העלפט פאר די זיידעס. און אויף דעם גייט די גמרא יעצט ווייטער, בני בנים הרי הם כבנים, דאס הייסט דו זאגסט מיר יעצט אז די נעקסטע דור, דאס העלפט פאר די זיידעס. און אויף דעם האט די גמרא געוואלט זאגן, סבר אביי למימר, אמימר האט פארשטאנען, לאמיר אביסל פארברייטערן דעם דין, און לאמיר זיך אביסל אריינלייגן אין דעם, וואס קען א אייניקל יא העלפן, וועלכע סארט אייניקל קען העלפן, ווייל דא איז משמע געווען כאילו יא, די נעקסטע דור העלפט פאר די זיידעס, און די זאך איז ארלעדיגט. מאכט עס א חילוק צו די קינד איז א יונגל צו עס איז א מיידל, צו מ'האט פארלוירן א טאטע, מ'האט פארלוירן א מאמע, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי. סבר אביי למימר, לכתחילה ווען אביי האט געלערנט דעם דין האט ער פארשטאנען ס'ארבעט אזוי, ברא לברא. אין אנדערע ווערטער, ווען דער אייניקל האט פארלוירן זיין טאטן, און פארשטייט זיך איצט דער זיידע ס'פעלט אים א זון, איז קען איך נעמען א יונגל אנשטאט זיין טאטן, ברא לברא, א מאן פאר א מאן. דאס מיינט, דער אייניקל שטייט אין די שיך פון זיין טאטן, און דורך דעם איז יעצט מקיים ווייטער דער זיידע די מצוה פון פרו ורבו, לשבת יצרה האט ער געטון, דאס הייסט זיין זון האט דאך אויך באמת מקיים געווען צו פארברייטערן זיך, און מילא אין הכי נמי דער זון אליינס לעבט שוין נישט, אבער שוין דא די אייניקל, ווייטער מצוות לשבת יצרה דאס איז אוודאי מקיים, און פאר דעם אוודאי דאס ארבעט. און אזוי אויך וברתא לברתא. די זעלבע זאך איז אויך ווען ס'איז דא דא א טאכטער, דאס הייסט די אייניקל איז א טאכטער, און למעשה די טאכטער'ס מאמע איז אוועק, קען די טאכטער שטיין אין די שיך פון די מאמע, אזוי ווי די מאמע האט שוין געהאט קינדער, יעצט מוז שוין די קינד האבן קינדער, און ממילא די זיידע באבע וואס האבן דא פארלוירן זייערע טאכטער, ווייטער יא, אבער זיי האבן א אייניקל וואס איז אויך א מיידל, איז די מיידל שטייט אין די שיך פון איר מאמע. דאס אזוי האט אביי פארשטאנען. דאס ארבעט זיכער. דאס הייסט, די אייניקל זון פאר זיין טאטע, אייניקל טאכטער פאר זיין מאמע. יעצט זאגט די גמרא ווייטער, האט אביי ווייטער פארשטאנען, וכל שכן ברא לברתא. און נאך מער ווי דאס האט פארשטאנען, וואס איז ווען די זון האט פארלוירן זיין מאמע, איז אוודאי די זון קען שטיין אין די שיך פון די מאמע. אין אנדערע ווערטער אביי האט פארשטאנען אז זכר האט עפעס א געוויסע מעלה צו זיך, און מילא צו נוצן א זכר אנשטאט די מאמע, יא אוודאי דאס ארבעט אויך. איצט הגם טאקע דער לאמיר זאגן דעם גאט דא האט פארלוירן זיין מאמע, און אז איך לייג אים יעצט אלס replacement אנשטאט זיין מאמע, איז דאס כאילו די זיידע באבע האבן יעצט געהאט צוויי יונגלעך, איז דאס נישט ממש אזוי, ווייל די מאמע זי איז געווען דא, זי האט מקיים געווען איר תפקיד לשבת יצרה ווייל זי האט דאך געהאט שוין קינדער אויכעט, איז יעצט האב איך דא א זון וואס דער כח איז נאך אסאך שטערקער, און ער קען יעצט ווייטער גיין אויפשטעלן א וועלט. און ממילא האט ער פארשטאנען זאלסטו וויסן אוודאי אזא סארט פאל ברא לברתא אוודאי דאס ארבעט אויכעט. האט אביי אבער געמיינט, אבל ברתא לברא לא. אבער אויב ס'איז א טאכטער פאר איר טאטן, דאס ארבעט שוין נישט, זי האט נישט דעם זעלבן כח, זי האט נישט דעם זעלבן power, און וועגן דעם זי קען נישט שטיין אין איר טאטע'ס שיך. אין אנדערע ווערטער, ווען די אייניקל איז א מיידל, און זי האט יעצט פארלוירן איר טאטן, זי זאל קענען replace ן איר טאטע, אזוי האט אביי פארשטאנען, דאס ארבעט שוין נישט. אין א וועג האט ער פארשטאנען א טאכטער איז אייביג אביסל א שוואכערע כח, און מילא א טאכטער זאל replace ן איר מאמע, אוודאי דאס קען מען זון, א זון זאל replace ן די מאמע דאס קען מען טון, אבער א טאכטער זאל replace ן איר טאטן, און פאר דעם קומט יעצט אויס דער זיידע איז ווייטער מקיים מצוות פריה ורביה, לשבת יצרה, דורך דעם וואס האט א אייניקל וואס איז א מיידל, האט אביי געזאגט נע, איך מיין אז דאס ארבעט נישט. אבער אמר ליה רבא האט רבא אים געזאגט וואס עפעס, אוודאי ארבעט עס יא. לשבת יצרה בעינן והא איכא, די געדאנק דא איז אייביג, פארברייטערן די וועלט, זיצן אויפן וועלט, גיין טון דיין תכלית יעדער איינער וואס האט צו טון אויף דער וועלט. און מילא ווען איך ברענג דא אראפ א פרוי, אוודאי גייט זי מקיים זיין מצוות לשבת יצרה, זי גייט חתונה האבן, זי גייט האבן קינדער, און וואס גייט מיר אן צו ס'איז א מאן צו ס'איז א פרוי, ס'נישט די געדאנק יעצט. היות די זיידע האט שוין געהאט א יונגל מיט א מיידל, נאר גראדע דער יונגל לעבט שוין נישט, אבער האט דאך איבערגעלאזט דורות, ער האט דאך איבערגעלאזט א טאכטער, די טאכטער גייט דאך אויך ווייטער מאכן. איז אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן דו האסט מקיים געווען מצוות מצוות פריה ורביה. יעצט דאס איז קלאר ווען די זיידע וואלט נאר געהאט צוויי מיידלעך וואלט ער נאכנישט געהאט מקיים געווען די מצוות פריה ורביה, ווייל די מצוה איז צו האבן א יונגל, פון דעם האבן דורות, און א מיידל, און פון דעם האבן דורות. אבער דאס איז טאקע דא געשען. ער האט געהאט א יונגל, ער האט געהאט א מיידל. יעצט דער יונגל איז גראדע געשטארבן, האט שוין איבערגעלאזט דורות. יעצט וואס ער לאזט מיר איבער, זאגט רבא זאלסטו וויסן עס מאכט נישט קיין חילוק, און פאר דעם זאלסטו וויסן, א זון אינעם טאטנ'ס שיך קען ער איבערנעמען, א טאכטער אין די טאטע'ס שיך קען מען איבערנעמען, א טאכטער אין די מאמע'ס שיך קען זי איבערנעמען, א זון אין די מאמע'ס שיך קען אויך איבערנעמען, און פאר דעם די געדאנק איז לשבת יצרה, די מינוט וואס דו האסט איינמאל געהאט א יונגל מיט א מיידל, אפילו זיי לעבן שוין מער נישט אבער זיי האבן איבערגעלאזט קומענדיגע דורות, זאלסטו וויסן זענען זיי מסודר. אבער אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, דכולי עלמא מיהת, יעדער איינער איז מסכים, דאס הייסט, אפילו יעצט נאכדעם וואס אביי האט געהערט דעם פירוש פון רבא, דאס הייסט באמת שטייט מען יעצט מיט איין מהלך, און דכולי עלמא סיי אביי מיט רבא מיהת, תרי מחד לא. דאס האלטן זיי קלאר אבער תרי מחד דאס קען איך נישט replace ן. אין אנדערע ווערטער, טאמער איך האב טאקע לאמיר זאגן די טאטע גאט, די טאטע בערל ער איז טאקע געשטארבן, ער האט אבער איבערגעלאזט צוויי קינדער. ער האט איבערגעלאזט א זון, ער האט איבערגעלאזט א טאכטער. יעצט למעשה די טאטע אוודאי קען מען replace ן, ווייל דו האסט דא דעם קינד גד, האסט די שוועסטער גיטל, זיי זענען אינגאנצן מסודר. אבער למעשה די זיידע האט דאך פארלוירן צוויי קינדער, האט פארלוירן א זון מיט א טאכטער. יעצט די טאכטער זי האט קיינמאל נישט חתונה געהאט, זי איז אבער אויך געשטארבן, און זי האט נישט קיין דורות דא איבערגעלאזט. ווילסטו מיר זאגן קוק אהער, לאמיר נוצן בערל'ס זון צו replace ן בערל, לאמיר נוצן בערל'ס טאכטער צו replace ן די מומע, און דאס אוודאי ארבעט נישט, און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן דאס איז קלאר, תרי מחד לא, צו נוצן צוויי קינדער פון איינעם, און זאגן אה דו האסט איבעריגע קינד, ווייסט וואס לאמיר דאס לייגן אלס replacement כדי צו מאכן זיכער כאילו זיידע באבע האבן יעצט צוויי קינדער, גראדע דאס צוויי אייניקלעך, און גראדע זענען די צוויי אייניקלעך נאר פון איין זון, דאס ארבעט נישט. אין אנדערע ווערטער, ווען די זיידע און באבע האבן דא פארלוירן א קינד וואס די קינד האט נישט געהאט קיין קינדער, קען איך יעצט נישט נעמען קיין אייניקל און זאגן אה, איך דארף replace ן איינעם, ווייסט וואס לאמיר נעמען אייניקל לאמיר עס replace ן, דאס ארבעט שוין נישט. ס'איז נאר ווען זיי האבן פארלוירן חס ושלום א קינד, אבער די קינד האט שוין אייגענע קינדער, קען איך נעמען די קינד'ס אייגענע קינד זאל replace ן דעם קינד. אבער נישט צו גיין נעמען א אייניקל און דאס replace ן, אה ווייסט די מומע איז געשטארבן די פעטער איז געשטארבן לאמיר נעמען דאס, דאס האלט יעדער איינער ס'ארבעט נישט. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא ולא, ס'איז טאקע אזוי ס'ארבעט נישט? והא אמרי ליה רבנן לרב ששת, רבנן האבן געזאגט צו רב ששת, וואס רב ששת האט נאר געהאט טעכטער אדער איין טאכטער אדער טעכטער, על כל פנים האט נאך נישט געהאט קיין יונגעלעך, האבן זיי געזאגט צו אים, נסיב איתתא, גיי חתונה מיט א פרוי, ואוליד בני, זאלסטו האבן א זון דערפון, כדי צו מאכן זיכער דו האסט טאקע א זון, האסט א טאכטער, ווילסט דאך גיין מקיים זיין די מצוה פון פריה ורביה. ואמר להו האט רב ששת געזאגט צו זיי, נע, ס'פעלט נישט אויס. בני בתי, די זינען פון מיין טאכטער, בני נינהו, זיי זענען שוין מיינע קינדער, זיי זענען מיינע זין. און ממילא טאקע איך האב נישט קיין אייגענע זין, אבער פון מיין טאכטער האב איך זין אייניקלעך, און ממילא נוץ איך די אייניקלעך אנשטאטס מיין זין. און פרעגט די גמרא דאס איז דאך ממש וואס מ'האט יעצט געזאגט אז ס'גייט נישט. אין אנדערע ווערטער, א קינד קען replace ן א טאטע, א קינד קען replace ן די מאמע, אבער replace ן א missing person ווי א מומע, א פעטער, דאס קען מען נישט טון. און אויב אזוי ווי קען רב ששת זאגן נע איך האב נישט חתונה ס'איז פיין ווייל איך וועל נוצן מיין טאכטער'ס זון אלס מיין זון, דאס ארבעט דאך נישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אוודאי, מען קען עס נישט טון, ווי מען האט פריער אויסגעשמועסט. איי רב ששת, זאגט די גמרא זייער פשוט, התם דחויי קמדחי להו. רב ששת האט זיי אלע נאר אפגעשטופט, פארוואס? דרב ששת איעקר מפירקא דרב הונא. רב ששת איז געווארן איינער וואס האט פארלוירן דעם כח צו האבן קינדער, דורך דעם וואס ער איז געזעסן ביי די דרשות פון רב הונא. דאס הייסט אז רב הונא האט געגעבן זייער לאנגע דרשות, און מען דארף ארויסגיין אין בית כסא, און למעשה די עולם האט זיך נישט דערוואגט ארויסגיין אינמיטן א דרשה, און ער איז אנגעגאנגען מיט זיינע דרשות צו לאנג, און למעשה מענטשן האבן זיך נישט געקענט איינהאלטן, און דורך דעם וואס איז געשען די pressure האט זיך אויפגעבויט, און ס'האט קאליע געמאכט ביי זיי דעם כח אז זיי זאלן קענען האבן קינדער. און פאר דעם זאגט רב ששת, אנשטאט צו געבן זיין explanation, דו ווייסט פארוואס איך האב נישט חתונה ווייל איך קען anyway נישט האבן נאך קינדער, האט ער געזאגט ניין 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 איך בין נאך מסדר מיט מיינע אייניקלעך. אבער נישט צו זאגן אז דאס האט ער טאקע געטון, ס'איז פשוט געווען א תירוץ ווייל ער האט געזאגט איך קען באמת נישט האבן קיין קינדער, און ממילא זיך מוזן באגנוגען אין דעם וואס איך האב מיינע אייניקלעך. אבער אוודאי אין א נארמאלע פאל קען איך נישט נוצן א אייניקל און זאגן אה, ס'פעלט מיר עפעס א דור, לאמיר נוצן א אייניקל און דאס וועט זיין אנשטאטס מיין טאכטער, דאס אייניקל וועט זיין אנשטאטס מיין זון, דאס אוודאי ארבעט נישט. אמר ליה רבה לרבא בר מרי, האט רבה געזאגט צו רבא בר מרי, מנא הא מילתא דאמור רבנן בני בנים, הרי הן כבנים, ווי נעמט זיך דער גאנצער געדאנק, דאס הייסט אונז האבן דא געלערנט א פשטות כאילו יעצט, איך קען נוצן דעם אייניקל אנשטאטס מיין אייגענע קינד, אויף דעם ווי נעמסטו אזא זאך, ווי זע איך אזא זאך? און באמת, ס'איז א פשוט'ע זאך. מ'זעט אסאך מאל אין די תורה כלל ישראל ווערט אנגערופן בני ישראל בני ראובן, זענען זיי ממש זיינע קינדער געווען? ניין, ס'איז נאר געווען די קינדער פון ראובן, פארוואס? ווייל זיי קומען משבט ראובן, זיי קומען משבט שמעון, פארוואס? ווייל ס'איז זון זון זון, מילא גייט עס אייביג ארויף לויטן טאטן, איז דאס זייער קלאר. און מילא די גמרא פרעגט דא נאר, איז דורכן טעכטער. אין אנדערע ווערטער, איך וויל דא נוצן מיין טאכטער'ס זון, איז כאילו כאילו מיינס, איין מינוט, ס'איז מיין טאכטער'ס זון, און ווי קען איך דאס צוריק מייחס זיין צום זיידן, ווי זע איך אזא סארט געדאנק? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן איין מינוט, אילימא מדכתיב, אפשר ווייל די תורה זאגט אונז, הבנות בנותי והבנים בני. לבן לויפט נאך יעקב אבינו, און ער טרעפט זיך מיט אים, זאגט אים דו גנב, דו שייגעץ, דו אנטלויפסט פון מיר, נעמסט מיר אלעס מיט, הבנות בנותי, די טעכטער, ס'איז אלעס מיינס, והבנים בני, די זינען דא וואס דו האסט פון מיין טאכטער, ס'איז אלעס מיינס. נו, זע איך דאס זייער קלאר, אז די יחוס פון א קינד, א טאכטער, איר זון, גייט צוריק ארויף צום זיידן. נו, ווילסטו פארענטפערן אונזערע שאלה? אויף דעם זאגט אים okay, אבער איין מינוט, אלא מעתה קוק ווייטער אין פסוק, והצאן צאני, וואס, הכי נמי צו זאגן וואס, ס'איז אלעס מיינע אייניקלעך, די שאף, אלעס איז מיינס, איז אוודאי קען עס נישט זיין. נאר וואס, אלא דקנית מינאי, נאר ער האט געהאט א טענה צו יעקב אבינו, דאס איז אלעס געקויפט פון מיר, עס קומט אלעס פון מיר. אבער נישט צו זאגן אז דורכן יחוס, נישט צו זאגן אז די אייניקל איז כאילו דורכן זיידן. און ממילא הכא נמי דקנית מינאי, אזוי אויך ווען לבן האט גערעדט אזא שפראך האט ער נאר געמיינט צו זאגן, come on, ס'איז אלעס פון מיר, ווי האט זיך אנגעהויבן די גאנצע זאך? אבער נישט צו זאגן אז איך קען רעכענען מיין טאכטער'ס זון כאילו דאס איז מיינס. און ממילא לאמיר דיר פרעגן נאכאמאל, די ברייתא זאגט מיט אזא פשטות, בני בנים הרי הן כבנים. וויל איך דיר פרעגן, ווי נעמסטו דאס? נאר ענטפערט די גמרא אלא מהכא, דו ווייסט וואס לאמיר דיר ברענגען א צווייטע ראיה, אין פסוק שטייט ואחר כך בא חצרון אל בת מכיר אבי גלעד ותלד לו את שגוב. אז מ'קוקט אריין אין פסוק שטייט דארטן אזוי, דער חצרון, ער איז געווארן א איידעם ביי מכיר. חצרון איז געווען פון שבט יהודה, מכיר איז געווען פון שבט מנשה. יעצט וכתיב אין פסוק שטייט, מנעו מכיר, ירדו מחוקקים. דארטן רעדט מען די פרשה פון יס פון סיסרא מיט די מלחמה דארטן, אבער על כל פנים דארטן זעט מען דארטן די קינדער פון מכיר, דאס הייסט דער מכיר וואס ער באמת געווען שבט מנשה, זיינע קינדער זענען אראפגעגאנגען און זיי זענען געווען מחוקקים, דאס מיינט געזעצגעבער, תלמיד חכמים, גדולי ישראל. איז למעשה וכתיב אין תורה שטייט יהודה מחוקקי, אז ווער גייט זיין די מחוקקים, דאס פון שבט יהודה, איז דא האב איך א שטיקל א פראבלעם, איך האב דא דעם חצרון וואס ער איז טאקע פון שבט יהודה, וואס ער איז אן איידעם ביי מכיר, וואס ער איז ביי שבט מנשה, און אויף איינמאל שטייט די קינדער פון מנשה, זיי זענען מחוקקים, אבער די תורה זאגט מיר די יהודה זענען מחוקקים, ווי קען זיין אז דא איינער פון מנשה ווערט אנגערופן ווען זיינע קינדער זענען מחוקקים? תירוץ איז, ס'איז טאקע געווען פון שבט יהודה, ווייל די קינדער זענען טאקע קינדער אלעס פון חצרון, זענען זיי אלע טאקע פון שבט יהודה, נאר גראדע זענען זיי אויכעט אייניקלעך פון מכיר, און פארדעם זעה איך, אה, מ'רופט עס אן מחוקקים, און מ'רופט זיי על שם מכיר, וואס מכיר איז באמת נישט געווען פון שבט יהודה, זענען באמת געווען פון שבט מנשה, נאר וואס איך רוף עס על שם דעם זיידן, ווייל דאך ס'איז זיינע אייניקלעך. און דא רעד איך דאך ווייטער זיין טאכטער, ווייל מ'זעט דאך די בת מכיר, זי איז געווען די פרוי פון חצרון. אין אנדערע ווערטער זעה איך דא אז קינדער, אייניקלעך, פון מכיר, וואס איז געווען דורך זיין טאכטער, ווערן אנגערופן על שמו, זעה איך דא זייער קלאר זאלסטו וויסן, א זיידע, זיינע אייניקלעך אפילו ס'איז דורך זיין טאכטער, הייסט עס זיינע קינדער. גייט די גמרא אביסל ווייטער און די גמרא זאגט אונז מתניתין דלא כרבי יהושע לכאורה מען נעמט דא אונזערע משנה, מען זעט ס'גייט נישט ווי רבי יהושע דאס הייסט אזוי, אז מען מישט צוריק מיט א עמוד, האט מען געלערנט דארטן אויף סמך א' עמוד ב' האט מען געלערנט די משנה, לא יבטל אדם מפריה ורביה אלא אם כן יש לו בנים, אז דו האסט קינדער קענסטו גיין מבטל זיין די מצוה פון פריה ורביה, אבער ווילאנג דו האסט נישט קיין קינדער געהאט, דו האסט נאכנישט זוכה געווען צו, לאמיר גיין להלכה, די יונגל מיט א מיידל, דעמאלטס ווייטער דארפסטו ארבעטן אויף פריה ורביה. און אויף דעם זאגט די משנה, האבן אונז באמת מדייק געווען די משנה, אז דאס איז נאר דווקא ווי לאנג דו האסט נאכנישט יוצא געווען די מצוה, אבער די מינוט וואס דו האסט מקיים געווען די מצוה, יעצט קענסטו דיך פורש זיין. און אויף דעם זאגט די גמרא, די פאקט וואס דו זאגסט מיר אז איך קען זיך פורש זיין נאכדעם וואס איך האב יוצא געווען די מצוה, זאלסטו וויסן מתניתין דלא כרבי יהושע. דתניא רבי יהושע אומר רבי יהושע זאגט אונז, נשא אדם אשה בילדותו, ישא אדם בזקנותו. דו האסט שוין אמאל חתונה געהאט, דיין ווייב איז ליידער אוועק, זאלסטו וויסן גיי נאכאמאל חתונה האבן, יא דו ביסט שוין געווארן עלטער זאלסטו וויסן ניין יעצט זאלסטו נאכאמאל חתונה האבן, היו לו בנים בילדותו, ער האט שוין געהאט קינדער, ניין זאלסטו וויסן יהיו לו בנים בזקנותו, ווייטער ווען ער ווערט עלטער זאל ער ווייטער האבן קינדער, שנאמר, און ער ברענגט א פסוק אין קהלת, בבוקר זרע זרעך, טייטש בבוקר מיינט ווען דו ביסט יונג, פלאנץ איין, זאלסט האבן קינדער, ולערב, ווען דו ווערסט שוין עלטער, אל תנח ידיך, זאלסט נישט דעמאלטס פשוט זאגן, אה, ס'איז גוט, ס'איז אלעס מסודר, ניין, כי אינך יודע איזה יכשר, דו ווייסט נישט וועלכע עלן זיין די גוטע קינדער, וועלכע עלן זיין הבנים הגונים, דו ווייסט נישט וועלכע עלן זיין יראי שמים, הזה או הזה, פון ערשטע, פונעם צווייטן, ואם שניהם כאחד טובים, אפשר אפילו ביידע, אלע קינדער זיין געראטענע קינדער, איז דאך אוודאי נאך בעסער. און ממילא זעה איך דא ווי ער זאגט אונז זייער קלאר רבי יהושע זאלסטו וויסן אפילו דו האסט שוין געהאט קינדער בילדותו זאלסטו ווייטער האבן קינדער, איי איך האב שוין יוצא געווען די מצוה, איך ווייס עס יוצא געווען, אבער דו קענסט דאך נישט וויסן וועלכע קינדער זענען הגונים, אפשר רשי לייגט נאך צו א ווארט דא, יתקיימו, קען דאך זיין איינער פון זיי זאל אוועק גיין פון די וועלט, און אויף איינמאל ביסטו מער נישט מקיים די מצוה, און פאר דעם זאלסטו וויסן דו מאך נאר זיכער אפילו דו האסט שוין באמת יוצא געווען די מצוה, זאלסטו ווייטער האבן קינדער. און פאר דעם זאגט די גמרא זעסטו דאך פון דא אז למעשה מתניתין דלא כרבי יהושע. יעצט רבי עקיבא אומר רבי עקיבא זאגט אונז א ענליכע זאך און ער זאגט אונז למד תורה בילדותו למד תורה בילדותו ער האט געלערנט תורה ווען דו ביסט געווען יונג ילמוד תורה בזקנותו אז דו וועסט עלטער ווערן זאלסטו ווייטער לערנען תורה און אוודאי דאס קומט נישט צו זאגן אה דו האסט שוין געלערנט דו האסט שוין יוצא געווען קענסט פארמאכן די תורה אוודאי נישט נאר אוודאי וואס מען מיינט דא צו זאגן איז, א מענטש האט שוין געהארוועט אין די יונגע יארן אויף א סוגיא, ער האט עס אדורכגענומען להלכה, ער האט עס ממש גוט פארשטאנען. יעצט קומט זיך ווען ער איז עלטער קומט זיך אזא שאלה צו אים, און ער פארלאזט זיך, קוק איך האב שוין אלעס געלערנט, איך געדענק ווען איך בין געווען יונג, איך האב עס אדורכגעאקערט די סוגיא, און איך ווייס, איך קען שוין פסק'נען על פי דעם. אויף דעם זאגט מיר רבי עקיבא ניין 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 ניין, פארלאז דיך נישט אויף די אלטע זאכן, עפן נאכמאל א ספר, גיי נאכמאל אדורך די סוגיא, אפשר האסטו עס פאלש פארשטאנען דעמאלס, ביסט נאך געווען יונג, אפשר האסט נישט גוט מעיין געווען, אפשר ביסט נישט אנגעקומען צו די ריכטיגע הלכה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ילמד תורה בזקנותו ארבעט עס נאכמאל אדורך. נאך מער זאגט ער, היו לו תלמידים בילדותו, האסט שוין געהאט אמאל תלמידים, און וואס איז געשען whatever, יעצט זאלסטו וויסן ניין, דו ביסט נישט פטור, יהיו לו תלמידים בזקנותו, עס ווערן עלטער זאלסטו ווייטער האבן תלמידים, שנאמר און ער נוצט דעם זעלבן פסוק בבוקר זרע זרעך וגומר. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, רבי עקיבא אליינס, ער האט געלעבט מיט דעם מהלך, זעסט דאך ער האט געזאגט אז מען זאל האבן תלמידים, זאלסטו וויסן אמרו שנים עשר אלף זוגים תלמידים היו לו לרבי עקיבא, יעדער איינער באקענט די באקאנטע מימרא, 12,000 זוגים פון תלמידי חכמים האט רבי עקיבא געהאט, און זוגים מיינט צו זאגן עס זענען געווען pairs, וואס איך קען שרייבן, 24,000 תלמידים האט ער געהאט. נאר ברוח קדשו האט ער פארשטאנען אז זיינע תלמידים ס'פעלט זיי די בין אדם לחבירו, ווי מען זעט דאך יעצט לא נהגו כבוד זה בזה, האט ער פרובירט לאמיר אביסל פאררעכטן דעם פראבלעם, ווי קען איך דאס גיין פאררעכטן? לאמיר זיי צוזאמזעצן, לאמיר נעמען א שוואכערע מיט א גוטערן, מיט א בעסערן, לאמיר זיי צוזאמלייגן, איינער זאל העלפן דעם צווייטן, און אפשר דורך דעם וועלן זיי אנקומען צו עפעס א מטרה, וועלן זיי אנקומען צו עפעס א stage וואס זיי קענען טאקע זען, זיי זאלן יא קענען נוהג זיין כבוד זה בזה, איינער קען רעספעקטירן דעם צווייטן, איינער קען העלפן דעם צווייטן, און וועגן דעם האט שרייבט די גמרא דא זוגים תלמידים, ווייל דאס איז באמת געווען זיין כוונה זיי זאלן ארבעטן אויף דעם. און פון וואו זענען זיי געקומען? מגבעות עד אנטיפרס, פון די פלעצער פון דארטן זענען זיי געווען. וכולם מתו בפרק אחד, אבער אלע לייט זענען געשטארבן בפרק אחד, מפני שלא נהגו כבוד זה לזה, זיי האבן נישט נוהג כבוד געווען איינער מיטן צווייטן. און למעשה וואס איז געשען איז, והיה עולם שמם, די וועלט איז געווען וויסט פון תורה, מער די עולם האט נישט געקענט תורה, עס איז געווארן פארלוירן אזוי סאך תלמידים. עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום, ביז רבי עקיבא איז געקומען צו אונזערע רעבעס אין דרום, ושנה להם האט זיי נאכאמאל געלערנט, און ווער זענען זיי געווען, ר' מאיר, ורבי יהודה, ורבי יוסי, ורבי שמעון, ורבי אלעזר בן שמוע. און דאס איז געווען דער הייליגער רבי עקיבא, וואס האט געקענט נעמען נאכאמאל פינף תלמידים, און נאכאמאל צוריק אנהייבן. וואלט קען זאגן קוק איך האב שוין געהאט תלמידים הרבה, אין מיינע יונגע יארן, איך האב שוין געהאט 24,000 תלמידים, און איך האב שוין פרובירט אויפצושטעלן תורה, און איך האב שוין פרובירט צו מפיץ זיין תורה, און קוק וואס איז געשען, אלע זענען געשטארבן, גאנץ תורה איז אונטערגעגאנגען, ס'איז געווארן שמם די גאנצע וועלט. האט ער נישט אויפגעגעבן, זיך נאכמער גענומען זיינע פינף תלמידים, און פון דעם איז ארויסגעקומען נאכאמאל די תורה. והם הם העמידו תורה אותה שעה, זיי זענען געווען די וואס האבן אויפגעשטעלט די תורה אין יענע צייט. דערציילט די גמרא אז תנא אונז האבן געלערנט כולם מתו מפסח ועד עצרת, די אלע תלמידים זענען געשטארבן צווישן פסח און עצרת. אמר רב חמא בר אבא, ואיתימא רב חייא בר אבין, כולם מתו מיתה רעה אלע זענען געשטארבן א שלעכטע מיתה, מאי וואס מיינט דאס? אמר רב נחמן, אסכרה דורך די מחלה פון אסכרה וואס דאס הייבט אן די מאגן ס'גייט ארויף צו די האלז און ס'דערשטיקט דעם מענטש, דאס איז געווען די מחלה פון וואס זיי זענען געשטארבן. אמר רב מתנה זאגט רב מתנה, הלכה כרבי יהושע, די הלכה איז טאקע אזוי ווי רבי יהושע, זאלסטו וויסן אפילו דו האסט שוין יוצא געווען די מצוה פון פריה ורביה, נאך אלץ אוודאי דא א מצוה זאלסטו ווייטער גיין, האבן מער קינדער, פארברייטערן די וועלט, און זאגט ביי דעם זאגט ער זאלסטו וויסן הלכה כרבי יהושע. אמר רב תנחום אמר רבי חנילאי, זאגט אזוי, כל אדם שאין לו אשה, א יעדער מענטש וואס האט נישט קיין ווייב, שרוי בלא שמחה, שרוי בלא ברכה, בלא טובה, עס פעלט אים, עס פעלט אים אין שמחה, עס פעלט אים ברכה, עס פעלט אים טובה. בלא שמחה, ווי זעה איך דאס אין פסוק דכתיב, ושמחת אתה וביתך, ביתך באציט זיך אויפן ווייב. בלא ברכה, דכתיב, להניח ברכה על ביתך, ביתך איז די ווייב. בלא טובה, דכתיב, לא טוב היות האדם לבדו. במערבא אמרי אין ארץ ישראל האבן זיי געזאגט אביסל אנדערש, בלא תורה בלא חומה, דער מענטש וואס האט נישט קיין ווייב האט נישט קיין תורה, און האט נישט קיין חומה האט נישט קיין protection ארום זיך. בלא תורה דכתיב, האם אין עזרתי בי, ותושיה נדחה ממני. פשט דארטן זאגט ער כאילו אז איך האב נישט קיין ווייב איז וואס, פארליר איך די תורה, כאילו פארליר איך מיין חכמה, פארליר איך מיין קלוגשאפט. און ער מיינט צו זאגן כאילו ווייל יא, דער מענטש וואס קען נישט, וואס האט נישט קיין ווייב, איז יעדע זאך ביי זיך אין שטוב דארף אליינס מאכן, זאכן וואס נארמאל זיין ווייב וואלט אים געהאלפן דערמיט, און דורך דעם האט ער מער צייט צו לערנען תורה, דארף ער יעצט אליינס מאכן, און פאר דעם זאלסטו וויסן יא, פארלירסטו אין תורה. און בלא חומה, אנע protection, אן דעם וואס זי היט אים פון יצר הרע'ס, פון מחשבות זרות, און כסדר ווי ס'שטייט אין פסוק, נקבה תסובב גבר. און פון דא נעמט זיך אויך די מנהג וואס מען דרייט זיך אונטער די חופה די פרוי די כלה גייט ארום זיבן מאל דאס איז איר חומה וואס זי שטעלט דא אוועק אז זי גייט זיין די חומה פאר דעם מאן אים צו אוועק נעמען פון עבירות. רבא בר עולא אמר רבא בר עולא זאגט אונז בלא שלום איז בלא שלום דכתיב וידעת כי שלום אהליך ופקדת נוך ולא תחטא. און אוהליך באציט זיך אויפן ווייב, הייסט דו זאלסט מאכן זיכער וידעת כי שלום אוהליך, און דורך דעם וואס דו האסט א ווייב, וואס יעדער האט זיך אמאל זיין דעות, אבער פארקערט אויף דעם פארשטייט ער אז איך מוז ארבעטן אויף זיך, ער דארף ווערן א בעסערע מענטש, דורך דעם ארבעט ער און ער ווערט טאקע קומט צו צו א מצב וואס ער איז א אויסגעארבעטער מענטש און דורך דעם וועט ער טאקע האבן שלום. אמר רבי יהושע בן לוי זאגט רבי יהושע בן לוי, כל היודע באשתו שהיא יראת שמים, איינער וואס דערקענט זיין ווייב איז א ירא שמים, לאמיר נעמען דעם פשוט'ן פשט אז ער פארשטייט, זי האט יראת שמים פאר דעם, זי גייט נישט בעטן אז זיי ווילן זיין צוזאמען, זי גייט נישט געבן קיין רמזים, איז ואינו פוקדה און ער זאגט okay זי בעט נישט, זי זאגט נישט, זי ווייזט נישט, אבער זי ווייסט עס לאמיר עס לאזן שלאפן, ניין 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 זאלסטו וויסן נקרא חוטא, שנאמר, און נוצט דעם זעלבן פסוק, וידעת כי שלום אהליך, און כי שלום מיינט ער צו זאגן כאילו זי איז א דערהויבענע ווייב, זי איז א שלימה, זי איז אזוי כאילו שלימות'דיג, יא, אז זי וועט נישט בעטן, זי וועט נישט זי וועט גארנישט זאגן, נאך אלץ זאגט די תורה זאלסטו וויסן ופקדת נווך ולא תחטא, דו מאך זיכער אז דו געבסט איר וואס זי דארף צו געבן ולא תחטא. אמר רבי יהושע בן לוי נאך א זאך זאגט רבי יהושע בן לוי, חייב אדם לפקוד את אשתו בשעה שיוצא לדרך, א מענטש דארף גיין זיין צוזאמען מיט זיין ווייב בשעת עס פאר ער פארט ארויס אויפן וועג, דעמאלטס איז א צייט וואס פאר ס'איז איר שווער, פארקערט זי מוזט אים, און פאר דעם וויל זי זיין נאך מער צוזאמען, פאר דעם האט ער א חיוב דאס צו מאכן, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, וידעת כי שלום אהליך וגומר. פרעגט די גמרא וואס עפעס? הא מהכא נפקא פון דא לערן איך עס ארויס, מהתם נפקא, אז מ'לערנט זיך פון א צווייטן פלאץ, ולאשך תשוקתך, מלמד שהאשה משתוקקת על בעלה בשעה שיוצא לדרך, און מילא לערן איך עס ארויס פון דארטן אז האט א חיוב צו זיין צוזאמען מיט זי. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, ולא נצרכה אלא סמוך לווסתה, אז מען מיינט דא צו זאגן סמוך לווסתה, ווי רש"י לערנט עס, סמוך לווסתה בעצם איז א צייט וואס ער קען נישט זיין צוזאמען מיט זיין ווייב, און אויף דעם זאגט זי זאלסט וויסן אז דו ביסט יוצא לדרך, דעמאלטס דארפסטו יא זיין צוזאמען מיט זי. וכמה, וואס מיינט נארמאל סמוך לווסתה, זאגט די גמרא אמר רבא, עונה, אדער א גאנצן טאג אדער א גאנצע נאכט, די עונה פון פארדעם. זאגט די גמרא והני מילי לדבר רשות, דאס איז דווקא ווען ער גייט ארויס לדבר רשות, האסטו א חיוב דאס צו טון, אבער אבל לדבר מצוה מותר די, אבער אויב ס'איז לדבר מצוה און דאס וועט דיך צומישן אדער דאס וועט מאכן זאלסט נישט קענען מקיים זיין די מצוה געהעריג, דעמאלט זאלסטו וויסן האסטו נישט דעם חיוב. תנו רבנן, האוהב את אשתו כגופו, איינער וואס האט ליב זיין ווייב כגופו, והמכבדה יותר מגופו, והמדריך בניו ובנותיו בדרך ישרה, איינער וואס פירט אויף זיינע קינדער, ער איז זיי מחנך אויפן ריכטיגן וועג, והמשיאן סמוך לפרקן, איינער וואס מאכט זיין חתונה זיינע קינדער אויף די ריכטיגע צייט, אויף דעם שנו שמועס וואס מיינט ריכטיגע צייט, איז עליו הכתוב אומר, אויף דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן אויף די פסוק זאגט אונז, וידעת כי שלום אהליך. נאך א זאך, האוהב את שכניו, איינער וואס האט ליב זיינע שכנים, והמקרב את קרוביו, ער איז מקרב זיינע נאנטע מענטשן, זיין משפחה, והנושא את בת אחותו, האט חתונה מיט זיין niece. דאס הייסט ווי רש"י איז מסביר, אז א מענטש האט אזא שטארקע תשוקה צו זיין שוועסטער, מער ווי זיינע ברודערס, און מילא ווען ער נעמט די שוועסטער'ס טאכטער, עט ער גאר שטארק אכטונג געבן אויפן טאכטער, אויף זיין ווייב, און מילא וויל ער געפעלן צו זיין שוועסטער. נאך א זאך, והמלווה סלע לעני בשעת דחקו, איינער וואס בארגט א סלע פאר די עני בשעת דחקו וואס ס'גייט אים שווער, עליו הכתוב אומר, אויף דעם איז די תורה געזאגט געווארן, די פסוק געזאגט געווארן, אז תקרא, דו וועסט רופן והשם יענה תשוע, ויאמר הנני, ס'הייסט דער אייבערשטער זעט, דו זארגסט דיך אויף זיינע קרובים, דו זארגסט אויף דיינע קרובים, זאגט דער אייבערשטער, איך בין אויך א קרוב דיינער, אזוי ווי דו האסט געענטפערט די בקשה פון דיינע קרובים, פון דיינע שכנים, דאס מיינט אלעס די קרובים, זעלבע זאך זאגט דער רבונו של עולם, אה, איך האב דיך אויך פארענטפערט, דו ביסט דאך אויך מיין מיינס א קרוב, איז מילא זאגט דער אייבערשטער, דו ענטפערסט, וועל איך אויך טון די זעלבע זאך מידה כנגד מידה, און דיך וועל איך ענטפערן אויך.